Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot òrt. Es dins l'òrt que fasèm venir liumes, poms d'amors, lichas e ampas. En generau, se fa dins un prat pròche l'ostau. Lo miu es tan pechon que li semeno just quauques rabanets e saladas e que li planto dos rengs de poms d'amor, dos de lichas, un de pòrres, un de fèvas, un de cebas, un d'escaluènhas e dos pès de cocordetas. Dins un canton, un pè de cebeta, un de ceboleta e un de persiu. Es pereu tròp pechon per li passar lo cultivator. Alora lo lèvo a la forcha. Amo ben travalhar l'òrt, qu'es totjorn un plaser de se regalar de sas produccions personalas. A la revista!